Hello guys. Hi guys. Phari tini kaisa kok mwnwi kothok salaiwi khwnalai nailaiyanu. Norok bagwi ba mwnwi kothok da wngno, mwnwi kothok ya da wngno, thok ya da wngno saimanya. Toba ang mwnwi kothok hwnwi kaisa tubmani ba, omono kisa sai nailaiyanu. Hwnkhe tinini a mwnwi kothokni kok hwnkhe kok yaphang eba kokphang hwnkhe omono, rangchakni yasitam kannai bai rangchakni bua gwnangni kokno sao nw kisa. Khoroksa hwnkhe rangchakni yasitam kanjak, tei khoroksa hwnkhe bua se rangchakni takjak. Khe borokni bisingni kokno khwnalaiyani kisa phaidi. Hwnkhe kok khai obo se, a rangchakni bua takjak je thepajak khai, bo khe dukandar, bo khe manwi phalo ta. Bo khai abo hai khe dukan manwi phalnai. Tei rangchakni yasitam kannai borok hwnkhe bo khe bini dukano manwi painai. Abo hai ta. Kok khai abo se. Rangchakni yasitam kannai bai rangchakni bua tagwi thepanai borokni khoroknwini kokno oro o tini o mwnwi kothok kok. Hwnkhe a rangchakni bua tagwi thepai tonnai dukan malik nokphang khai bo dukan melewi phalwi tongkha manwi. Hwnkhe o rangchakni yasitam kannai bo bini dukano manwi paina thangkha. Hwnkhe borok kene khe sai manlaiya do. Je rangchakni yasitam kannai borok, bobo je dukandarno rangchakni bua takjak tongo hwnwi sai manya. Hwnkhe dukandar je rangchakni bua thepai tagwi thepai tongnai, bobo painaini yasio rangchakni yasitam tongo hwnwi sai manya ta, sai manya bai sai manya. Khe tamo wnglaikha, hwnkhe no rangchakni bua thepajak dukan manwi phalnai bo dukan manwi phal tongo, hwnkhe painani thangkha khoroksa, hwnkhe bobo bini yago yasitam rangchakni tong ta. Hwnkhe bo puila thangwi a manwini dam swngma se, manwi le khosai se swngya pho, tai a je dukandarni mwkhang nasigwi se, bo yasi simu suri se da jotono manwi dam swngkhe to chwngto yasi kongsa se idi koto dada hin swngya diba na. Bo khe sida bino yasi kongsa bai manwino yasi surwi swngyawi joto bini yasi chukti se phunukphu. Bini rangchakni yasitam tong ta yasi o kongni kongtham. Babo se swngma se waisa baino bini a dukandarni mwkhang gana se thike thepai, "A dada ete koto?" hin swngphu. Bujikha da? Bini rangchak yasitam phunukna bagwi ta, nugrina bagwi bolai ta, bolai. Bo a manwino khe susur surya, kongsa surna ba, joto surwi bini rangchak yasitam kon kongtham tongmano bolaiwi. "O dada, idi koto?" hinwi swngtokha ta, waisa bai yasi bini mwkhang gana berawi. Hwnkhe wansa bo nukha pho bini yasio rangchakni yasitam kon kongtham kanjak. Khe bobo at kaisa uposthit bujimani khe pho dukandar bo, bobo aphuru khai bini mwkhang naisai, bobo a manwino dam sayawi waisa bono bini mwkhang naisai bua phunukha ta, bini bo rangchak bua kongnwi tangjak tok hwnle takjak. "Kunta dada?" hi phunukha hwnta hi bua. Abo khe bo bua phunukha pho. Bono abini yasi chukti rangchak yasitam bolai, "Idi koto dada?" hinwi yasi phunuk tong phung khe bini mwkhango. Hwnkhe bo a phalnai bo uposthit buji mani at kaisa hoto buji mani bobo ken sakha tei bini rangchak bua kongnwi takjakno bolaiya bobo, "Kunta dada?" hin tokha ta waisa bua phunukgo. Hwnkhe ba khe khe komya soman baksa wnglaikha hwnle yang bo, "Ei jinisor dam koto dada?" hinwi waisa bini yasi chukti phunuk tongkha pho bini mwkhang thepai dukandarni mwkhango. Khe bobo abono nugwi saimano omo borok, omo borok kusu bolai se belai bini rangchak yasitam tongo hwnwi ano bolai. Bini simda rangchak yasitam tong, ani khe bo rangchak bua kwrwi jani bo waisa bini mwkhang gana thangwi bua phunugwi, "Kunta dada, kunta?" hinwi phunuk tongkha ta tei khe. Aphuru khe je o gana manwi painai rok khe nugwi mwnwi laikha hinta. Hwnkhe ulo khe sakha pho pa, "Nini bo rangchakni yasitam komya, bini bo rangchak bua komya. Norok khe nini khe komya soman baksa no wngkha," hinwi aro manwi painai rok bo gana gini tongnai rok bo sajak kha ta. Aphuru khe waisa ha ha mwnwi lai ulo khe, "Norokno yarsi kharwi risi wano," hinwi hinjak kha hwnkhe ba arsi kwnwi yarsi wnglai thangkha ta bondo wnglaiwi. Khe rangchakni yasitam baksa borok bolai danga kwrwi diba, baksa borok bolai tongo, baksa phutani tongo abo hai. Kamo hwnkhe rangchakni yasitam bolainai bai rangchakni buwa bolainaini kok ta. Ei abo hai. Bo waisa bini mwkhang ganai se yasi sukti twlangwi, "Idi koto dada," hwnwi mwnwi tongphu hwnkhe bai yasi sukti phunugwi, yasitam phunugwi. A dukandarni mwkhang gana. Hwnkhe bo naisingna bai bini yasi o se rangchak yasitam dak dak nukhai pha. Bo, ang bo komya, bo simi da bolai man kha, bolai me de mane bo waisa bini mwkhang gana o, bini rangchak buwa koknwi takjakna waisa phunukha ta. "Kunta dada, kunta," hinwi phunukha ta. Abro khe bui mwnwi lekha ta gana tongna rw. I abo hai rok tako. Bo bo rangchakni yasitam bolai kha, bo bo rangchak buwa bolai kha. Kaikhe ni khe komliya soman. I abo hai ta ta, i abo hai ta. Hwnkhe bui bai, nwng bo rangchakni yasitam bolai kha, bo bo rangchak buwa bolai kha, hwnkhe norok khe ni khe komya soman, norokno yarsi kharwi risinai, hinwi yar kharwi rijak kha, hwnkhe ulo khe bo chuwak nwnglaiwi yar khalaiwi mwnwi lai kha, hwmbla aphuru se janja bihik bwsano salaiwi, i abo hai rok tako. Hwnkhe chini bisingo bo tongo na, baksa, ahaino bolai. Abo kok bo bolainai tongo, rang bolainai, mai bolainai, gwnang bolainai, ahaiya diba? I abo hai bolai rok kwbangma no tongo. I abo hai bolai rokni kokno se ang norokno sao. Obo kaisa phaidi hai khe paigra kha. Tei norokni bisingo bo da abo hai wnglai tong, a kok se. Chini bisingo bo da abo hai rok wnglaiwi cholilai tong, ahai ta. Tongwi mano borok kwbangma kwrwi wngya. Omono phaidi. Khe tei kaisa kok, thaini sai pairi sini, thaisa khe rangchakni buwa bai rangchakni yasitam manwi painai bai phalnani kok khnakha. Painai khai bini yasitam bolai, "Idi koto dada," hwnwi waisa bini phalnani bwskango mwkhang gana chagwi phunukha, rangchakni yasitam bolai. Khe bo bini abono nugwi bo bolai kha, bo bo bini mwkhang naisana waisa buwa phunugwi, rangchak buwa phunugwi, "Kunta dada kunta," hwnwi tongkha hwnkhe waisa baino. Hwnkhe aphuru khai soman baksa wnglaikha. I obo hai ta ko. Abo bo chalak siwi se, chalak siya hwnkhe bo se chen khamung. Chwngbo abo haino kechen tongo, kwplai tongo, uposthit buddhi mannai tongo, uposthit buddhi manya tongo. A uposthit buddhi hothat khe manya hwnkhe nwng pailiya ta, i abo hai. Ar kaisa bwkha phaiya bwla na, jai huk. Hwnkhe tei kaisa. Hwnkhe chini borok rok to kok wanjwi maya haiya da. Khub kok wanjwi manwi kom. Tabuk cherai rok bo wansa rok bo ma tongya khe kok wanjwi maya. Agini borok rok bo wansa ma tongya khe kok wanjwi maya. O kwchar majar khani simi se wansa rok bai tongwi kok wanjwi manai tongo. Haiya diba? Abono tei kaisa sawano. Hwnkhe cherai masa school o master rok khai wansa, hwnkhe porinai rok khai Tiprasa. Hwnkhe ba bo ekdom bohok sawi phaikha hwnta. Sari phango godok chajak, tei nini phungo bo mosodeng bai chai thangjak, hwnkhe bo bohok sakha hwnle, moso kwthwini mosodeng hwnkhe bo sai mano haiya da. Hukni moso chikon ta morchak. O morchak mosodeng hwnkhe to abo tei sana kok kwrwi. Hwnkhe abo hai khe bohok sajak hwnkhe class choli tongma bo, hwnkhe kok wanjwi maya tam hwnwi sana wngkha, yang khe abini khi kuprutwi kuprutwi tongkha phu. Hwnkhe buino bo swngrak liya hwno, hwnkhe bo bachaui arono, "O sir, o sir, ani bohok sao," hinwi sama hwnta biya bo. Hwnkhe bachaui yang master khe class khai tongo blackboard o swiwi, hwnkhe bachai tongkha. Hwnkhe sanani bukhuk phaliya kok wanjwi rwngya maya bang. "Kita hoise, tumi kita hoise, tomar kita hoise?" hinwi swngkha ba. "O sir, o sir," hinwi tongkha ta, o sir hwnma ba. "O sir, o sir, amar pet koi," hinwi tongkha hwnta arono bohok tang tangwi. "Kita koise taini, kita koise?" hinwi bui swngkha phungkhe. "Bujina sir," hinwi salaikha phungkhe. "Kita hoise, tomar kita hoise?" hinwi sakhe, "O sir, amar pet koi," koi tongkha hwnta. Ani bohok sao hwnkhe ba bohokno kok wanjwi bai pet hino khe sao hwnmano ba koi hinya diba? Hwnkhe bo bohok samano no, abono no pet koi hin tongkha ta, "O sir, o sir, amar pet koi," koi hin tongkha ta. Hwnkhe buji lailiya, "Kita pet koi koi, pet kita koise?" hin tongkha ta master bo. Hwnkhe, "Amar pet koi, o sir, amar pet koi," hin tongkha ta. Hwnkhe ulo khai wngjak liya hwnkhe, "Tamo swngkha di bono kaham kai?" hinwi hwnkhe ba, "Tamung ba?" hwnkhe bohok sao, khina muchungo hinwi saphuru se, o, aphuru khe kok wanjwi manwi rw sakha ta. "Pet bedona korse sir, peter betha," hinwi sakha ta, "Peter betha, pet bedona korse," hinwi sakha ta, o, "Ita ni pet koi, pet koi," hinwi hwnkha ta. "O sir, pet koi, jao jao," hinwi hwnkhe ba thangkha hwnle. Abo hai rok khe kwbangma kok wanjwi maya rok kok wanjwi samani tako abo hai. Kok wanjwi manya tam khaini ba tobo aswk jora pha mankha, wansa rok aswk phansi Kokborok mangla khaya diba? Khe bino, "O sir, o sir," hwnma ta bini abo, "O sir, O sir, amar pet koi, pet koi hin tong han, na tongjak han ta, kok wanjwi rwngya manya ba. Hwnkhe obono manyani, rwngyani, siyani bo kisani muskil ya. Abo hai ta ko. Hwnkhe tabuk bo chwng kok wanjwi maya tongo haya diba? Manya khe manya chwng Kokborok bai sai mano, tabuk Kokborok bai no dorgasta choli kha haya diba? Office adalot o Kokborok no sai mankha wansani dogano manwi painani tamo ba? Abo hai rok ta ko. Hwnkhe omo kaisa paikha, hwnkhe obo duita no sasino. Hwnkhe norokni bising bai chini bising bai kwbangma kok wanjwi manya tongo, Bangla basa manya tongo. Hwnkhe chwng bo bahai wngwi mano, jodi o manya hwnkhe chwng Kokborok bai sanai, Kokborok bai swngnai, aswk Kokborok sana lachi khai, swngna lachi khai chwng kok wanjwi rwngnai, kok wanjwi kwrwng manai no teibo chwng pailai mano haya diba? Abo hai saui mano. Aro tai kunu lachijaknai kirijaknai kwrwi. Tobo aro o sir, o sir amar pet koi hin tongna nangya ta. Abo hai rok ta ko. Phaidi hinkai aswkno sasino aswkno wng sitwng tamo hin. Ulo rogo bo khna laiyano, tubu laiyano. Haikhe tini ni bagwi aswkno wng sitwng, jotono no hambai. Norok ani o mwnwi kothok kok rok naiwi bahai wngjakha. Norok abo hai subscribe rijadi takhurok bukhurok. Khe norokno omono ang kwcharwi kwlango, like, comment sinani tapok di, subscribe rina tapok di. Hambai jotono no.